Choose Pacific Batteries, built for Fiji. Serevou na Viti FM ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Serevou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Kina na Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua, noda aua taleitale ni rogo sere vou. Da vakavinavinaka tiko kina ki na kabani na Tribe ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo, rawa ni na mai voqa voutaki tale kina e dua tale na sere vou mai vei ira na noda dau ni veivakamarautaki, ira na noda veimatasere ena bogi edaidai. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema tiko mai qori ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Vaka kina veikidavaki tale vei kemuni na sema tale tu ga mai qori ena bogi edaidai ena Facebook page ni Viti FM. Vei Titiana Turaga Rogo, ni bula vinaka mai Bukuya, sema tu mai kina qori. Amelia Vax, ni bula vinaka, ni bula vinaka Yasa. Sema tu mai Hamaza ena bogi edaidai. Kalaveti Roko, ni bula vinaka. Vaka kina vei turaga naita, Vusu ni Wailala Bals. Vakarorogo toka mai qori mai Wailevu mai Kadavu. Kaci mai Wai, ni bula vinaka Tina Ileli, Kaci mai Wai. Bak Samuela, isa bula vinaka naita. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Mans ena vakavakarau ena Skipper Cup ni yabaki qo, sa donu. Vaka kina vei Becky D, ni bula vinaka. Ni bula vinaka naita, mai Tuvu, mai Lautoka. Silia Mere, ni bula vinaka mai Savusavu, sema tu mai kina ena bogi nikua. Noda aua tale tu ga ni rogo sere vou ena bogi edaidai. Da vakavinavinaka kina vei ira na veimatasere ena kena yadravi tu na cakacaka qo. Ena kena dau biuta mai na veisere vovou me mai voqa voutaki tu ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Dua tu na gauna dredre era lako curuma tu na veimatasere. Ia, sa tekivu siro na gauna. Na veivula oqo sa sivi mai na ono, matai ni ono na vula. Sa ladeva yani qo na ikarua ni wasewase ni loma ni yabaki qo. Ka tu vata kina na kena veisoqo eso. Da qai nanumi ira tu kina na veimatasere era na lai veivakamarautaki tu yani ena noda veivakatunuloa, e. Raici ira tale na matasere, ira cakacakataki keda tu yani ena veitavi se na veisoqo eda dau tu kina. Era sega ni vaka na AI me sa lako tu ga na sere, sere koya sa dau lai vakalialiataka tale tu eso na marau eda dau lai vakayacora ena vuku ni danisi. Ia, dau o ira na lagasere tu ena veivanua ni soqo ni marau era dau cakacakataki keda. O ira na dabe tiko ena vakatunuloa kei na bula ni soqo, vanua oqo era dau cakacakataki ira toka kina o ira na veimatasere. Ia, na noda sere vou ena bogi edaidai qo na nodratou sere vou na matailawalawa na Waikoula ni Matanisiga Vou kei Tavua. Qo na Gu Meu Qalo Yani Adi. Da rogoca mada na italanoa ni sere qo. Na sere qo me na qai talanoataki koya ga vakataki koya ena bogi vinaka nikua. Servo. Veitokoni kina na Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Io, ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka tiko kina matasere qo na Waikula ni Matanisiga Vou kei Tavua. Ena vuku ni sere vou eda mai rogoca tale ena bogi nikua, e dua ga na sere makawa ka vakavoui na kena ivakatagi, eda mai rogoca tiko ena bogi nikua. Talei sara ni ra vakavoui o ira na veisere makawa eda mai rogoca tiko ena bogi edaidai, e. Vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema toka mai qori na veivanua ni cakacaka duidui. Ni sema tiko mai kina ena bogi nikua, o ni sa nanumi tu yani vakabibi ena bogi edaidai. Ia, sema tiko na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua, vakabula tale toka yani qori vei Ceva Enitai, ni bula vinaka. Vakarogo toka mai qori mai Rarotonga, Sulu Ganake, ni bula vinaka tau. Tinai Leli Kaci mai Wai, bula vinaka Kaci mai Wai. Vaka kina vei Anaseini Navakaroko, e dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na tiko ga qori mai Sakoco, Mister Mika, Minasi Vosi, o Vilikesa. Vaka kina vei Mikaele Dreu, o Di Balawa, M Sau Ciriawa, dou bula vinaka, e. Vasuni Bega, ni bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vaka kina vei Pati Naqolo, ni bula vinaka, mataqali. Nanumi ga yani kina vei nomuni gone yalewa, Va Joy Yabaki, sa nanumi tu yani kina ena bogi nikua. Elisabeta Daurewa, ni bula vinaka, me nanumi tu yani kina qori vei Miss Navurai kei Alani e Rockingham, Perth, mai Australia, ena bogi nikua. Isi Antonio, o, bula vinaka, bula vinaka, ratou mai sema tale tu mai qo, ratou mai Makoi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Seru Natuicake, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori, vei Koli Tabua kei Sivo e Drasaga e Lautoka. Dou sa nanumi tiko yani, vakabibi ga kina, oi, nanumi tiko yani qori vei kemudou mai Makoi, vakabibi ga na veinanumi ki Tuatua mai Koro, dou macawa oqo. Sa nanumi tiko yani vakabibi o kemudou ena bogi nikua. Vaka kina vei Harold James Lora, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Elisapeci Patricia, ni bula vinaka, sema tiko ga mai Vanuakula, Waidina, mai Naitasiri, ni bula vinaka noqu mataqali. Vaka kina vei Waqa ni Saravi Meme, ni bula vinaka, mai Townsville, mai Queensland, ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, isa. Bill Violet Caucau, ni bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena wasi ni gauna vinaka qo. Waqa Takirewa Eceli, ni bula vinaka. Cokolaca Taqiri, ni bula vinaka. Na kena ni meni vei Leone Ratulevu, varogo tiko ga mai qori. Mai Jinu Road, Waiyavi, mai Lautoka. Tinai Junior Nacebe, ni bula vinaka, ni bula vinaka naita. Vaka kina vakabula tale tu yani vei Nia Seru, ni bula vinaka tau. Se dara ga na mate lelo qori, a yawa. Vakabula tu ga yani qori vei Manasa Dibeci, ni bula vinaka mataqali mai Christchurch mai Niusiladi, sa ni bula saka. Ni bula vinaka, Ratu Pita tiko i Bua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Sa loloma levu tu yani ki na koro o Nasau, vakabibi ena delana ni tikotiko vakamatanitu qori mai Nasau, e. Solomoni Saumadu, ni bula vinaka, ni bula vinaka, me nanumi yani kina o na Miriam, ka Tasaki Torika, o Nai kei Solomoni Saumadu, dou sa nanumi tiko yani vakabibi, se waraka tiko ga qo Solomoni, Ratu Solomoni, na mequ yaqona. Vakaloloma levu yani o Pita Tiko i Bua, sa loloma levu tu yani vei kemudou qori mai delana. Sa vakavoleka sara tu na gauna qo meu sa gade yani vei iko. Marama ni Nacabata, Matairavula, dou bula vinaka. Mai isa Waikolo kei Tavua, Kolo ga tu na veiqaravi. Mai dou sema tu mai qori mai Solo, mai Nasolo mai Ba. Vakanuinui vinaka tu yani. Irinieta Tiko Duadua, ni bula vinaka. Nanumi tiko yani kina na vuvale na Suguta e Wainibuku. Isa, sa loloma bibi tu yani. Kei na matavuvale qori na Suguta, e. Bulou Lusiana, ni bula vinaka, me nanumi yani kina na matavuvale qori na Tui ni Cagi. Ena Vua, vakabibi ga ki na siga ni sucu ni boy o Ilaitia Keba, e. Abo Tarisau, ni bula vinaka, ni bula vinaka mataqali mai Pekaba. Isa, vakanuinui vinaka tale tu yani ena bogi nikua. Au nanuma sara na italanoa ni Pekaba ya. Cagilaba Mosese, ni bula vinaka tau, rogorogo vinaka na sere. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei tamai Nate, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei kemudou na soso yaqona tiko ga qori mai Bristol Street. Mai Upper Hutt, Wellington, vei Logavatu, JJ, Meki kei Nimi, dou sa nanumi tiko yani. Merewai Vola, dou bula vinaka, mai Vivili, mai Savusavu, isa le. Sa loloma vakabibi sara tu yani, Merewai Vola, ena bogi vinaka nikua. Jane Suliano, ni bula vinaka, na matavuvale na Suliano kei na matavuvale Jione, dou sa nanumi tiko yani vakabibi. Ko Isikeli, dou bula vinaka Malevani. Victoria, dua tiko ga na beseni ena bogi nikua, sa loloma bibi tale tu ga yani. Vaka kina vei Akeneta Rayawa, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori na marama ni Nausori, na Lawara. Era vakatokai me ra Rosi ni Nausori. Isa. Kati na sere. Oi, Sile Mere. Sa loloma tu yani Savusavu ena bogi nidai. Senaca Naucukidi, ni bula vinaka, ma vakarorogo tiko ga mai qori mai Cape York, Far North mai Queensland ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Peter Junior, dou bula vinaka mai Maniava, Tokaimalo mai Ra. Gang ni Rewa Sago, e. Valewale Nasaki, ni bula vinaka tau. Sema sara tiko mai qori mai na Vunikabi. Mai na Mosi, o Dia, o Kani, o Vavi, o Valada Kani, dou bula vinaka, e. Usaia Vodonaika, dou bula vinaka mai na Gado, Nadi, me nanumi ga yani kina vakabibi vei Tulia. Sa vakarau moce ena vuku ni vuli ena siga ni mataka, dou sa nanumi tiko yani vakabibi. Jose Sirainima, ni bula vinaka. Abo Tarisau, nanumi tiko yani kina qori, Pekaba, vei Vakavuvuli Silio, mai Tunuloa ena koro, Mau Nakasi kei Veronika Noma, dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena wase ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena bogi edaidai. Vaka kina na veinanumi, vagolei tale tiko ga yani qori ki vei Vere mo Vuibeqa, dou bula vinaka, e. Nanumi tiko yani kina qori vei Viliame Queen kei Liku. Wainadoi, na qo, isa dou bula vinaka, dou bula vinaka. Kilioni Dausoko, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina ratou na under 20 timi ni Tavua, e qito tiko ni mataka. Ta John, bula vinaka. Grog ga caka tiko ga qori mai Bok, Kima, o Sivo, kei Ta Waisake. Rock City ga qori mai Kadavu, dou sa nanumi tiko yani kina ena bogi nikua. Abo Tarisau, ni bula vinaka. Isa, me qai nanumi tiko yani kina marama na watimuni o Veronika Manoma, dou sa nanumi tiko yani ena bogi edaidai. Vaka kina vakabula tale tu yani vei Sei Rokolagi, ni bula vinaka. Vakabula tale tu yani qori vei Lagilagi Tuviani. Isa, ni bula vinaka marama tau. Vaka kina vei Numaia Stark, cola vina. Ei, Vasenai, Nai Vanawalu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Motosila Nasiri, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina qori vei Emoni Junior Nasiri kei Nanise Vilisi. Rau yadra midnight tiko ga qori e Intercontinental Hotel. Natadola kei Lasaro Tuibau, kei Melania ni, kei Vasu Nitoga, Mari e Lautoka. Vakabibi ga vei Alumeci kei Yacamari e Lautoka Hospital. Ga qo, Nene e Olosara, sa veinanumi tiko yani. Marama ni Nacabata, Matairavula, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina qori ratou mai Matairavula, na matavuvale na Matairavula, kei na matavuvale na Delai Cautata. Mai Cautata, dou sema tiko mai kina ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Anaseni Navakaroko, ni bula vinaka. Me nanumi yani na soso yaqona vakayacori toka ga qori Sakoca, Mina Sivosi. Vaka kina vei Mister Mika, o Vilikesa, o Mikaele Dreu, o Di Balawa, M Sau Ciriawa, dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena wase ni gauna vinaka qo. Qai namaka tale tiko ga mai ena dua na gauna lailai mai qo, na biri kina na noda vakatataro me baleta tiko na noda sere vou. Eda sa mai voqa vata kei vei keda ena siga vinaka nikua vata kei na Hempa, ena vakarautaki tale tiko ga ena macawa oqo me baleti koya ena sauma donu mai, e? Ma Tauri, bula vinaka na matavuvale na Tauri, mai Hereford, mai Peritania qori. Vasilai Anai Vanawalu, me nanumi ga yani kina vei koya na qauri, kila koya e dau vakalasalasa tiko. I, tabu qori. Vakakina vei tamani Korovou, ni bula vinaka, me nanumi tale tu ga yani kina vei tamani Korovou, tabana ni Kiva Wai. Eratou veiqaravi tiko qori mai Matuku mai Lau, ena bogi edaidai, sa na Kiva borehole qori. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Keneta Rayawa, me nanumi yani vei iratou na vuvale mai Natinu mai Rakiraki, eratou caka sasa tiko ena bogi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi edaidai. Qai namaka tale tu ga mai na noda vakatataro ya me baleta na hamper ena vakarautaki tiko ena macawa oqo. Vakakina na noda iyau tale ga ni na botiboti ena bogi edaidai, rogo italanoa lasa, qai namaka tiko mai ya ena dua na gauna.